Haia, Mari ydw i. Haia, Ifa dwi. Haia, Gethin dwi. Haia, dwi'n Agyd. Dwi'n rhan o brosiect Creadigol Gwyliwch. Dwi'n rhan o brosiect Creadigol Gwyliwch. Dwi'n rhan o brosiect Creadigol Gwyliwch oherwydd mae'r pwnc o gwella cynnesu byd eang yn bwysig ac mae gen i diddordeb ceisio i wella yn yr ardal yma. Da ni wedi bod yn meddwl am lot am yr dyfodol a gan bod chi'n gwrando be am chi ddod efo ni am dro drwy blaenau yn 2050. Ni wedi meddwl am sawl ffordd creadigol yn rhannu neges ni a newid hinsawdd, posteri, perfformiad ag ati. Ond oeddwn ni eisiau rhywbeth bach yn wahanol, rhywbeth oedd mynd i wneud rhywun i stopio meddwl, stopio gwrando. Ifanc, dydy pobl ddim yn gwrando arno ni yn anaml iawn. Felly, oeddwn ni'n meddwl bod yn pwysig i pobl yn clywed lleisau ni, ddim jyst yn darllen nhw. A sbiwch, ydych chi'n gwrando rwan. Dyna ni, gweithio really caled. Os bach o be ofyn i wneud. Arganol creu. Lotto. We're making Lotto. He's a cool guy. He has like a mace for an arm, and I love that. And he has a monocle. He has a monocle, which is amazing. We love his monocle. No. His entire body is made of the rubbish that he eats. Be ti'n meddwl am newid hinsawdd? Dwi'n meddwl bod da ni'n gorfod trio atal newid hinsawdd. Mae'n mynd i fod drwg i blaenau ag i'r byd i gyd. Be ti'n meddwl da ni'n gallu neud i fel stopio fo? Mae yna lot o bethau mae bobl yn neud i trio stopio, ond dwi'n dweud da ni'n gorfod neud mwy o bethau trio gorau glas i trio atal newid hinsawdd. What are your opinions on global warming? I think it's terrible because icebergs are melting, the trees are dying and the animals are dying. Oeddwn ni yn meddwl y lle gorau i dangos lot o bos oedd yn gwyl glaw. Gwyl glaw ydy gwyl mawn ganol blaenau i'r dathlu glaw. Wnaethon ni arddangos a lot o bot ar profod y pobl blaenau. Dyma barn bobl blaenau. What do you think Blaenau will look like by 2050? Well, hopefully, I guess, more people will be riding bikes, maybe. Maybe we'll have horses. If things go well, we'd have those kind of things. But if not, there'd be more rain and maybe more trouble with people getting around because the weather was crazy and there'd be flooding and. Pa fath o blaenau fyddwch chi eisiau byw mewn 2050? Byddai eisiau byw mewn lle llawn planhigion a neb yn defnyddio trafnidiaeth ceir heb angen ag pawb yn bicio ag yn cerdded. Rydw i eisiau byw yn blaenau glân heb sbwriel ar y llawr. I ydy hwn. Helpwch ni achub o. Gwynewch un peth gwyrth heddiw, wneith lot o bobl really gwerthfawrogi hynna. Sut ydw i fynd ein blaenau